Eh, bakat tolong, bakat. Sugra, Bung, sugra mangku. Sugra. Sugra. Sugra, saya. Tiang lemah. Lemah, tiang. Tumbén. Tapi kan gini. Nggih, di Banjar Salo. Nggih, di Wanasara. Ampun lah pedih, Bu. Jos, saya aja kan. Dari Mas Ubud, ya. Saking joh, joh, ya. Pas jelek-jelek dia kok dan mulai jam 6 jam pun jalan. Ngebut tadi yang ada. Kan gini. Kéweh tiang ngalih tongos niki. Nggih, kéweh. Joh tiang ngalih. Pakai ada nih rah niko ini, Pak. Itu beli puluh niko. Nggih. Itu ada formasinya itu di Wanasara gitu. Nggih, pura apa, pura dalem gitu. Nggih, alin-alin tiang niko, ten tepuk tiang. Aduh, sing tepuk tiang. Tolong tiang bang, bang tiang selolok. Bang, bang tiang. Nggih, selok. Dua tiang bang selok kan selolok ini. Nggih, bang tiang selok niko. Adi cenik selok niko. Pecik nah, mara pecik tiang ngeden lolok. Ai, nekat tiang niki. Nggih, nekat tiang niki matakon Pak Pecalang. Pak Pecalang niki pura. Oh. Tiang pragina. Tiang pragina Pak Mimih. Ngorta Pecalang. Tulis jeneng pragina. Nggih, betawang tiang Pak jeneng tiang jelék. Sing kéngkén gitu. Dija tiang ngigel Pak di pura. Dija tiang mapayas dija dadi gitu. Pak sing mabalih, Pak sing bakat bang gitu. Nggih, tiang katiang niki Pak, tiang pragina Pak, dija tiang mapayas. Niki, niki gitu. Keberantan tiang aja. Cuma jani pragina mapayas sampai ke baso. Nggih, kan. Nggih. Suksma nggih, ampun nggih. Kadén tiang nak di Buduh, tiang mapayas di Petén, tiang payah. Lén tiang amah laku. Sing kéngkén, nggih, suksma nggih. Ampun nggih, nggih. Polih tiang ya mriki. Tiang nunas meli bos kedék-kedék nggih sebut nggih. Nggih, pang juari tiang nyemak pis nggih. Nggih, tiang saking joh nggih. Nggih. Nggih, janten ampun. Soalnya bin bang beno ten mayah bang kolong nggih. Nggih. Sepan-sepan tiang mriki. Belum kok. Kelilulit, kelilulit gitu. Mara pelit yang tidak. Cepat ada calon arang yang lain gitu ya. Oh, yang dong traktor ini beluang gedé, Bu. Ini traktor. Sira madué cara dikira yang dimas traktor. 70. Oh. Itu apa benerane? Ini tengah bungut ya. Ampun, suksma nggih, para teka pragina. Mun niki nak mula sebat-sebat para teka pragina. Enggak pragina nggih gitu. Mara teka gitu, bang kopi, bang jajah. Kopi ini jani saja. Cuman jani di Wanasara kopi. Wih, mara siup yang kedék, ical-ical kopi, Pak. Nggih, saya waktu mara siup yang nyam, nyam, nyam. Sing masa atau. Tunas masih. Nggih, kan, nggih, nggih. Nggih, kadang nampung nggih. Tiang niki pragina serba. Tiang serba bisa, tiang magending tiang bisa, menyanyi tiang bisa, menari tiang bisa, ngudiang tiang bisa nggih. Magenep tiang bisa. Tiang bisa magending nggih. Nggih. Enggak. Magending. Nggih. Tiang lah lagu baru tiang. Lagu baru. Nggih. Magending nggih. Gunung Agung. Baru magending. Dia tiang ngai. Kondén mula pang. Nah, Bali kan belum itu apa baru mula pang gitu. Nggih. Cukup nang bonceng. Sing tau mau balik pulas. Lagu baru, Gunung Agung. Tepuk tangan. Main Pak Mut. Tak sing mampis nggih teng nggih. Gunung Agung ada di Karangasem, di beténé ada Pura Besakih. Yén odalan liu nak mabadi kemo, ada ngaba sepeda motor, ada ngaba mobil. Kadi pura mabati tesang, suud mabati mapamit, beténé ada dagang nasi, ada dagang bakso yang sing latis, da mablanja. Ngapi? Kan ngerti, Bu? Nggih, yang ten kénten kalawan tiang begini. Sekarang kayun Bu kan daging yang gede ya. Ampun nang ibi tiang gede di Karangasem jak lima nang mencret, Bu. Ini yang gede ya, ya. Kan kénten Pak nggih, sugra Bapak makumis ganteng aja. Mangku nih kan habis ini. Hah? Asa turun lingsir kan? Ada kesempatan. Ampun, dia toleh-toleh apa kemaluan. Gini. Begini, ini apa? Nyak cak begini, tapi dah ubah gede sana. Sekan. Cekok teng bong sini. Ayo, bébék putih jambul. Bébék putih jambul makeber ka jeg anginan, teked ka jeg angin ditu ia tuun makejang, masih lemahnya mati ia mapanganan. Bébék putih jambul, apa ké artiné? Makeber ka jeg angin, apa ké artiné? Teked ka jeg angin ditu ia tuun makejang, apa artiné? Dol gedol layar dodol made made nang dol dua ulun mata seri dua mata duren belok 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 belok. Mangsi mangsa biu bunut dilata boni boni mega dilatan celapin butul nanggo dong tidak. Beturah sing, Bang. Ipangot, Cak. Sok bebas. Ipangot cara bangké, ipangot. Cicing, cicing, cai. Jangan begitu kita sebagai sesama seniman, jangan cari. Mari kita satukanlah apabila sudah bersatu. Jangan katakan sesudah itu. Ngerti apa sih aja? Kasih mantis nih kata beli. Nih. Sekarang, Pak. Nah, untuk Bapak. Nyomonin ketemu. Ngodiang ngalih rasa kledek bayune. Jangkang ngatur sebilang mapes ledetan belingan. Cak kata iki bayar. Wah, mitra, Pak. Hah? Nah, dan nah, nyaman gitu ya. Ajak main biliar. Nyiripan tiang patut. Ane kada dikena beline. Adi kebos pun kan baru bon GPU. Ayo. Durenan marah merasa kada rasa mengkedi atine. Main apa ini? Udah angga bisa ngucut. Main dom, main dom, main dom. Aduh. Lanjut ngudiang. Rasa sayang, rasa tresna, kene wek beline. Elak rasa tingkat, elak nanging tiang kita. Main apa? Pesentahan kan. Anyang-anyang. Ibu ini sedang ibu buang apa tiang? Ngajak. Kengken dia mah bang tiang karpet kada ada lalu marah tegak ada ngamang ngap dah gitu. Yang ngoyong di pakaian ngamah. Tiang niki. Tak terus cang lema gending. Kalau beda cang mana? Sri, kapan kowe bali? Janji. Pak nyak gending bareng. Pak mengigal jam gending ya, Pak. Woi, sing itu tinggal. Woi. Apa, apa? Ini bunga aja. Ayo, ngigal. Inilah Dedek Sakrai. Ayo. Long, long, leng, long, long, pak, duduk, duduk, pak, duduk. Long, long, leng, long. Ih, ternyata ada Désa Rai Melah nih. Ya, cengengkian kita sebagai nak kaula ya. Kalian mamitra. Ini marah nih. Mau bagi ke amplop, eh. Aluh dia. Ibu dah amplop, pakai dakon itu. Apa sing mang, eh? Suksma, Pak, nggih. Nggih, tiang niki ampun, niki ampun. Ada tiang niki ring dirah niki. Nggih, ngiring Ida sesuunan tiang nggih. Ida sareng Walu Nato, sareng Ida Rarung nika. Sareng. Lah, lah, Rarung. Rai, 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 rai. Oh. Wéh, dia ketiar agak ah, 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 ah. Sai, sai, nyai kéto, sai kéné. PKK gén itung beli lastro, ta juang nyai. Dia pada lastro. Dah, nyelok gelung nyai. Eh, panas basah jalan dulu nak cak, lek aja dari belakang. Wéh, balastro. Jadi jak nyi, jadi ngitung i lastro, cang bang urut-urut lastroku sayang, kaum buangku sayang. Mang, kéng jani, kéngkén jani. Bagi yo. Aduh, aduh, Rai. Kéngkén. Ih, Sadi, Ketut Sadi, lek aja dah masih. Wéh. Nah, ngoyong, Kak, ngoyong, Kak. Aduh, kéné kéweh, tadi di bangkong jupong ke kéné. Aduh. Lah, kaum-kaumnya mendekat. Aduh, gitu. Kok tahu aku gitu? Oyong nah, Kak Sudi nah. Kak Sadi apa Kak Sudi nih, nih, giginé telah hilang ke kéné. Hah? Sadi, Sadi. Oh, iya. Rai, oh. Karena dia yang menemaniku di belakang, tolong tukang céngcéng, special song for Ketut Sadi. Iya. Song for Ketut. Begitu saya bernyanyi nanti, oh, beli Sadi, tukang céngcéng cukup dengan kacret-kacret. Émi Ratu, adi kéto béksér munyi kecretné, adi. Kurang encén ya pekéngkén dodoné. Kecek-kecek anggon sayangku, kecek-kecek. Aduh, bodoh. Adi cara bejagur asal munyiné dodoné. Siapa namamu tukang céngcéng? Ya? Igung Blek. Mundur jenengné bagus, adané Gomblek. Asik. Sekan, sekan adané Gomblek, oh. Oké, Gomblek, wéh, sayang. Gomblek kau ni adané. Asal panak bébék tak jumah Mary adané. Sing nak lung, lung, lung. Sing gong kéto, Gong Bleki kau ni adané. Bleki kuluk, lung. Eh, sayangku, Gong. Begitu aku bilang, "Oh, beli Sadi," ingetan kecret, kecret. Nah, gitu, nah. Pokoknya kalau salah ini banyak jak bungut atu, mau kelecot nih. Wéh, bungut atu, ah. Lambeh adané. Ah, lambeh. Melah nah, aing benges-nges adin Sadi, ah. Nih, itu adin, ah. Nih, nih, Ketut Sadi, Kak Sadi, ca benges-nges nih, nepuk jeneng Sadi nih. Ulang, sayang. Beli Sadi, oh, beli Sadi. Nuk di ampayu. Aduh, aduh, Rai. Yén kéto munyi céngcéng, kembang rampén, tak kebiak-kebiak, tak ada unduk. Woi, pura ngadon ayah sing adi orang gitu. Apa kembang rampén? Yé, nak kembang rampén lihat, nenek, nenek. Rai! Ya. Tanpa basa-basi. Aye. Beli lastro. Siap-siapkan hari ini. Nih, bangkong jubang siap melumbeh hari ini. Eh, apa? Udah mau kan beli lastro. Tengah liban ni, tengah liban ni. Nyah, cang nyepang nyak mau munyi, Pak. Rai. Yang. Hajar hari ini. Lanjut, lanjut. Ama gelap, ama ngelap. Bunga Ah. Ih, jeng, jeng Lastra aku. Ah. Ngoyong, ngoyong, Lastra, ngoyong. Yeh, ke belakang, Lastra. Ang, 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 ang. Hayo, Prabu. Ya, ya. Iya, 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 iya. Ini marah apa? Woi! Kau lagi dia lagi si buduh, pernah? Nah, mula seka gong nak ngerti, kok kéné teka buduh ora. Sing kéngkén dia cang bantuk eksekusi cara namanya. Eksekusi. Ayo, sayang. Ayo. Lang sing lang anget anget pamulané nyandang Hei, hayu. Tepuk tangan dumun sareng penabuh tercinta. Ratu, titiang nunas niki kan, anu, panitia niki, Ratu. Sira ngleh bang bangkung niki. Siapa iban nyi, siapa iban nyi? Mara sih cang ora jegég ke penabuh jadi nyi ora cang bangkung. Bos kok. Sorry malu. Oke. Nyi urus niki PKK PKK né jegég-jegég gini. Maksudnya? Cang bang urus kuran-kuran jadi ke eksekusi cang. Hadirnya cang di sini, ya, untuk menemani laki-laki yang sedang kesepian. Terutama untuk bapak ané longgong giginé yang di sana. Yang nyelelek di sana. Ah? Menang, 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 menang. Tadi gitu. Hadirnya aku di sini untuk menggejrengkan hatimu, sayang. Menggejrengkan. Tegak nas, izin aku gong blék, gong blék. Hah? Yang mana gong blék? Yang mana? Manis sekali gong blék. Nanti tenang sayang, mama bekerja dulu, nanti kau akan kukelejotkan ya. Sabar, sabar, sabar. Lah, anak lejot. Swastiastu. Swastiastu, swastiastu. Moné ka, pok, moné jegég, yang ada nak sepong tiangnya aja pak si cocok. Hah? Oh, nggak didengar. Ya, ya. Tiang nggak demen nih kéné-kéné, Bu. Tiang demen. Dan demen ajak berondong-berondong besesai tiang. Tapi kecil. Besesai bokeng lewat micet, sampai berondong-berondong ané. Ané jani nih kéné-kéné demen saya. Ah. Hujan di atas, banjir di bawah. Artinya? Uban di atas, kenyir di bawah. Awak ada bunyi. Ini nang idang bangun apa lingsir-lingsir gitu. Dan ini macam-macam lah. Ini gitu. Nak lagi lingsir-lingsir, bang, dan sedang gedé bayuné tawangi. Maksudnya, apa? Ah, gedé bobot nasa becak, man ngurus gedé bayuné. Alo, kan? Beli, beli bobohoi déwa. Mana beli di sana? Met, pokoknya sik, dua, telu, siap-siap nanti ya. Udah. Ya, kita akan bergoyang hari ini pokoknya. Iya. Sebagai pengetesan, kita goyangkan pecalang yang ada di sana. Yo. Ayo, sayang. Emang nah. Oyong ibanye. Kukuné. Kalau jani ngidup pengerokok. He, he. Ha, ha. Oyong, oyong, oyong. Oh, aduh, oh. Beli Sadi. Kéngkén rasané Beli Sadi, adi langsung nyebang pos nyetel ke kéné. Padahal mara cang nak luung cang ke tiang. Kéngkén bat né. Cang kan kal pesu cang, kéné cang. Pecik-pecik aja cang terus ika Sadi. Jani mara cang pesu jeg nyebang ragané. Da beli cemburu, beli mongki poris i déwa. Mongki poris. Sing cara jin bokong ini nih. Mai lu beli, sayang, mai lu, mai. Nah, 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 tuh, sing kéngkén, mai, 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 mai. Mai, jangan oleh nyonyo, oleh nyonyo, mai, mai. Kali nyonyo, kali nyonyo, nyak yak nyantai rabin. Aduh, aduh, betara. Aduh, ramé né kéné, paling sabar ané wani ané kéngkén. Tiang sujatiné kalau bertepuk nak wani inguh saja ngaten tiang. Adi kéto bisa lo. Mara né kemu goyang langsung ngenyit neraka. Betul. Ba inguh-inguh atiné. What is your name, baby? Hah? What is your name? Siapa namamu? Kolok. Orang aja nadanya. Ah, sira? Today, mamamu ada di sini. Mana mamamu? Né totoné panas basangé. Hah? Éngkén sayangku. Da nak kéto, nah, mara-mara ngerayu. Mara ngerayu itu deh, kamu cemburu. Ingatkah kamu dulu di kamar 053? Ternyata kamu black boy. Black boy, black boy, gitu. Bukan sayang kamu, dalem cap, dalem cap, Bu. Mitra abadi cang dulu tuh, Bu. Nyén? Nyén adan kamu? Mitra né sing nawang. Nak engsap, cang nak engsap, nak leng pidan, sana kita sedang bertemu. Loh, sang jeneng nini wé. Oke. Dek Jaya, spesial untukmu, Dek Jaya. Apa tuh? Kupu-kupu terbang melayang. Artinya? I love you, sayang. Cang lah pantun masih. Apa pantunnya? Ada céléng madah blangsung. Pirang. Artinya? Tampah. Iya. Ini belum demen saja nyindir-nyindir cang. Mara orang ada céléng ramai ini orang kéto. Cang sing orang. Mana apa? Cang mengibaratkan. Bungut dia mengibaratkan. Konen sot cang mengeksekusi Dek Jaya. You love me, me love you. You get jijik with me. Eh, don't speak, speak. Adi kéto. Jangan kamu bicara. Engkén? Samplo. Apa tuh orangnya samplo, samplo? Nang melang ni nyonyo ni keles gedang pendek. Duh, saja sanyi ke kéné. Mijet ni jale ni jet kéto, di nyak gedé kéto. Iya. Wéh, tuh jetnya di nyak kéto kembung nih. Sok gitu. Deh, mana tuh bes-besnya? Oh. Coba muter nih, malu muter, muter. Nah, seksi, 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 seksi. Ngéngét jet. Nah, buih. Eh, langsung ngéngét ka anu maroya, oh, langsung nyebleng, oh. Oh. Eh, perjani nak orang aja ibu kena tandinga, tandinga, mara orang jet, langsung kéné aja. Oh, lo, jenengé, lo, jenengé. Pak, kenyang mi banji deh, nah. Ini. Dona sopo enci, nah enci, kelah kaki enci nyebas telinga bungutnya. Kan enci. Mana nih barat nih? Listrik. Kéweh tiang ngomong jangan kolot-kolot ke kéné. Iya kan masa dan ini nih listrik, nih bedak. Lipstik nih lipstik, ada sih listrik ke kéto setrum bungutnya. Nih lipstik. Ah. Nih bedak. Ah, bedak. Nih layah. Nih seduk. Énggal stres, jangan, jangan kan énggal stres. Jangan itu dikenanya. Apa dikenanya? Artinya dia pikir saja. Eh, nah orangnya cang alih anak-anak cowok dua. Untuk? Untuk diberikan hadiah oleh Pak Putu Eka gitu asalnya. Untuk? Ada nih. Bang hadiah padun seket-seket deh oleh Pak Putu Eka. Ya. Anak-anak berdua. Boleh cewek, boleh cowok. Ya. Mriki nah maju saya. Siapa mau maju untuk mendapatkan? Langsung aja. Ya. Ini foto-foto cercang ke kamera tuh. Aduh, Ratu, udah majagoran nah dini sayang nah, udah majagoran nah. Ini, Pak. Siapa namamu, siapa? Sopo. Depa. Ini ada nih. Gong Depa. Ajimu siapa namanya? Sira, sira adan aji, eh. Kéné gedén awak dong, ya. Gedén adik bernapas, Dek Pong, Dek Pong. Oh. Kamu kelas, adik kéné terus, oh. Kamu kelas berapa, sayang? Lu? Lu. Nah, né jani takon, né kakas kekes né nyén takon. Céléng. Wéh. Biasa bungutnya calang céléng, calang céléng bungutnya. Nyapa tuh ketelu sing mau bangké. Sing. Ada nyak né kéné-kéné tedon né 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 ketelu. Aduh, Ratu berteman ya teman-teman. Aduh, sama kita mecil gak kéné kok mi nyonyo ada gedé né. Mana? Né takon ada né. Kita nak tahu aja soroh né. Ayo soroh apa? Né soroh Bendesa Manik Mas. Wih, aku tahu nih, Di. Putih. Putih ke? Karena putih Bendesa Manik Mas. Oh, putih Bendesa Manik Mas. Mana? Kayu Islam. Dok, ya, nah tepuknya. Itu bagus, nah tepuknya, oh. Oh, pasti dia, pasti dia motor main. Adi itu. Masuk gigi gitu. Awaknya, takon ada naik, takon ada naik. What's your name? Manu. I Manu. Adi tua san ada, Di. Oh, Manu, Manu. Manu. Oh, Manu. Adan panjangnya siapa? Usdemana Putra Suryanta. Boy. Ada bagus nih. Weh, kada ini apa nih, ada cakap berendungi, tawang cara agung ada bagus nih. Ada bagus nih. Nah, sila pesenné. Yé, adané sapa mah? Nek kéngkén nek kéngkén ada. Sira nyén adané nyén? Manu. Manu nyén. Adan panjang, adan panjang nih. Usdemana Putra Suryanta. Ida Bagus Putra Marianta. Gusde. Gusde ni dok nyi, dok nyi ngaku dadi tugék jeneng nyi ke kéné nah. Aduh, Gusde kok kéné jadi. Ibunya di mana? Ibunya di mana? Ajinya wénten di sini. Tidak, tapi di dalam wénten. Nggih. Kelas berapa, Gusde? Kelas 4. Kelas 4. Nah, niki kelas 3, niki kelas 4. Karena hari ini adalah hari kemerdekaan, bisa Pancasila? Bisa kan? Apa Pancasila? Hafal Pancasila kan? Ayo. Engkén, sap, sap, engkén. Perlu tarik napas malu. Tarik napasnya oyong enggak bah langsung. Ya, ya, Pancasila. Pancasila. Bui. Cang jadi nggak ngomong Rina, Cang. Pancasila, satu. Dua, nanya, boy. Tiga. Nah, ada nih kuis, nih kuis. Kita akan acak dari satu sampai lima. Makanya fokus. Dedenang tiang, dedenang, dedenang. Ulang, sayangku. Ya, ya, semangat, semangat, kesempat lagi satu saja, kita fokuskan. Ulang lagi sekali. Pancasila, satu. Dua. Empat. Makeplok ganti gumi, makeplok ganti gumi, ya. Berpikir makelo makeplok ganti. Nah, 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 nah. Sampai dulu kami cebuil aja. Berarti hanya sampai dua saja. Pindah ke Gusde. Gusde. Man, harapan tenang, ge, tenang, ge. Nak konyang kalau man, tenang, ge. Gusde sekarang pindah ke sini. Nah, pindah dulu tempatnya. Ulang lagi sekali ya. Bersiap, bersiap. Nah, nah, nah. Tadi ngeling sasarannya dulu. Pancasila, satu. Ketuhanan Yang Maha Esa. Tiga. Persatuan Indonesia. Empat. Kerakyatan dan pimpinan hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan dan perwakilan. Lima. Keadilan sosial bagi seluruh Indomaret. Sajang sanyi, sajang sanyi. Ngai lak-lak gani, ngai lak-lak gani. Ni Ratu Betara ja, kati belah tangkah nanuk ni. Takon tak monto bebelah. Nah, karena sekarang sudah benar pemenangnya kan artinya Gusde. Né ba maan masih menjawab, artinya ba luar biasa, tepuk tangan sareng anak-anak duéné. Bén sep, Pak Eka ané ngemaang hadiah. Engké dekahé ke sisi dekahé. Baca dulu, nah, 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 nah. Jani, cang kal ngemaang hadiah spesial, nah. Nah. Né Mbok né ngemaang hadiah spesial, oké? Oké. Mbok dua ngelah hadiah. Né nyonyo pada besik, eh. Wéh. Sing, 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 benyap sekan maan hadiah dari Pak Eka, nah. Alih gén mrika, nggih. Nawang Pak Eka. Nanya Mbok ngorin, nah, negak gén malu dini. Makasih sayangku, nanti kita berjoget bersama-sama ya. Iya. Ini lalu Gusti, bisa magending. Maan tambahan, amun ada bisa magending. Bén maan tambahan. Magending. Coba. Ayo, magending. Ayo, tambah. Dua manpis, dua. Nih, nih, nyak, nih, nyak, nyak, magending. Saya nyak, oke. Karena sudah, jani raga ngigel kanggo. Iya. Nah, nak liu koné orang nang kal kéné ngalih-ngalih cang né, mangibing. Ah, marah ada nak orang gitu. Gamang ngomong apa kéngkén no? Cang marah kéné kata. Kéngkén. Ah, kalau wénten jogén niki, oh wénten nika. Sira jogéné tiang, ah tiang pamit. Patuh janji marah cang gitu. Kéngkén. Niki jogén nggih, mi gedé buung gitu ya cang. Sing kéngkén, cara pédé ge jani. Iya. Ayo sayangku, ajar saja. Joget bobong, suling bambu. Artiné? Nganten buung, beling payu. Oh, iya, iya. Sing, sing, tiang kari bajang, umur 28 tahun, niki sedang mencari-cari pasangan. Ayo sayangku. He, he, he. Mriki nang ngibing. Ayo. Ye, genah dukung kompeknya. Ayo sayang. Ada menang, Pak Gus. Ayo. Aduh, manis kan Bapak, Bu. Ya, teko kurane kan sabar. Sing. lansia saking bapaké menang, menang, dumun menang, konek suud tiang menang, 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 dumun menang. Goyang sayangku. Hei. Aduh, dia ada goyang, menang, menang, dia ada menang, ada menang, menang, menang. Goyang, goyang, goyang. Oh, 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 pedalam, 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 pedalam. Ada nih, gini, gini, kenalan aja. Menang, Dek. Oyong malu nah, Dek, Dek, Dek Jaya nah. Mama kalajakné malu. Ah, mama bungut. Aduh, manis-manisan tua-tua dini nih, Rai. Inguh sampai kéné. Itu boleh naik, lesung pipi. Ah. Iya, sing lesung pipi. Sira pesengané, Pak? Lah. Tiang. Nyoman wénten. Nyoman wénten. Wénten napi Nyoman mriki? Oké, wénten istrinya mriki? Wénten. Mana istrinya? Ané kén nika nggih? Ané kén? Nah niki né patuh potong tiang niki. Kan ané kén wénten mriki? Kan masuaka tiang ajak madon tiangé. Bé, madu, madu. Dong ora gitu. Mulai hari ini cang dot angon mitra. Sing adi. Yang biar nak jumahnya. Sayang, bagus gati tiang ngelah mitra. Hei. Né orahang tiang, sing sebatas raos kutang-kutang. Tusing, catet. Engké nggih cemburu nggih, cang malam anak wani cemburu nggih, Nyi. Sing ditu magending cang tari latah. Tari latah apa kéto cara kéné nggih, Nyi, cara ulah dunia. Beli, bisakah kau bernyanyi untukku? Nyanyi napi? Ini manis, Nyi. Kéto dah cara nyanyi napi. Ini cara guru agama. Salah demen nih pengasih dan penyayang tawangnya. Aji, Bapak napi Aji? Bapak. Bapak. Sing bisa magending besik gén untuk tiang. Lagu napi? Lagu napi dados, napi tiang ngending untuk Bapak. Cocok asalnya nih kéné. Mamui. Wéh, basa gending dong hidung. Basa adi-adi. Nak beka kéné, nah kan seger pang seger, Pak nggih. Pak, spesial lah mangkin tiang kan uling joh niki uling Gianyar. Bang tiang bekel lah buat tiang mulih. Wéh. Nah, ini jadi ketawa lagi. Adi apa lu? Dia. Sampun iki ana, Pak, sampun, Pak. Wah, udah gini loh, Bang. Saya misi kantong. Tengil ya, Pak, tengil. Biar silaturahmi kita tidak terputus, begitu. Bang, lu nyilih 100 ya. Weh, masih lihat sini aman. Serius. Bang, apa? Yes, apa? Terima kasih, Pak. Aduh, Ratu Betara suksma nggih. Engkén Pak nu kangen sareng tiang. Mata Pak mencirikan agak jak sing nyak asan kehilangan tiang. Lo gula pokoknya. Jak siap nih, sama ngidung nenek. Bapak, ngelah Pak Instagram? Instagram. Punya. Nih, mara gaul, asal tang selesai memitra nih saya. Weh. Pak, follow my Instagram dan Likuliana. Ya, ajak TikTok, enak DM nak saya nak. Oke, nih. Tapi, tapi. Oke, never mind. Alah, aduh, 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 yang ini never mind, never mind. You love me begitu, me love you. Mainlah ngalih bungalung. Weh. Pak, Pak, Pak. Tapi ada di Instagram, di Instagram tapi ada nih. Heeh. Nyoman Wénten. Nyoman Wénten. Oke, begitu nanti cang anu ada notis di Instagram cang, Nyoman Wénten mulai mengikuti Anda. Terus? Cang langsung pecik. Again. Blok. Sing, sing. Mana, mana, makasih ya sayang ya. Cium malu, cium malu. Weh. Para cium udah Pak Wénten tak lain. Sajang sanyi. Suksma. Pak, call me, call me. Pak Wénten uyuknya ada uyuk-uyuk jarang. Makané tuli tepuk tak kompék, ah, tebel né, Nyi. Mako sih. Sada unduk, sada nawang né kéné-kéné, apalagi nevermind, nevermind, artinya bisa bahasa Inggris tuh, eh. Belén pengetahuan, eh. Eh, ini dalam secara sapa? Eh, makita sih kan nyapu bungut, Nyi, sekané. Eh. Melah né mau nyi pelan-pelan saja. Daerah masa siapa-siapa? Pariwisata, cara sasasa jenengnya. Yang pariwisata tuh bus. Bus. Kan tulisnya ada pariwisata. Jenengnya. Aduh, udah cemburu nggih sing bokongku sayang. Ampun nang cemburu, tiang hanya menggoda bapaknya sebentar nggih. Tepuk nyi alis ke kenyat kedua tepuk nyi. Nyoh kata cang benuh. Eh, eh, tepuk nyi cang beman bapak tuh besi. Oh. Kalau cinta cang sudah melekat, cang sing nyak pokoknya berkelain hati. Nggih, Pak, wénten nggih, cari tiang ke belakang. Umur 28 tahun, single, tidak mempunyai suami. Tiang hanya mencari suami yang mapan. Niki madon tiang pi kemarapené di usan di bawah. Pi lungsan bok sanggul itu. Pokoknya sanggulnya luung ki misi bunga kéto, kembang kertas di sini. Becik, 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 the best, the best, the best. Iya. Itu demen dadi main aja nih naik. Luung di ban sama payas, malu panyaknya ke bapak, eh, Pak wénten. Pali di belakang. Nyi bén ke kija, ke kija, nyawa dari pengayah, udah nyureno. Ih, kan sudah, eh, kasih. Nah, kéngkén nyi mabangkas, bungut nyi mabangkas. Ih, kan tidak yang ibu sudah bicara, bicara. Bicara apa dia? Bicara apa dia, biksu? Dia seken deh bungutnya. Tidak yang ibu utus raga. Nah, gitu, boy. Sahan nang suba majalan, suba né malun-malun ba majalan. Hah? Raga utus tu mangkut ring Madri, suba badan kalah Madri. Benar. Jani bén yang ngutus mapan wéh ditu. Bala, bala wadua ditu di Kediri Raja. Bakal ngugang dirah jani-jani raga kan bang nyadeng sané teka rauh ditu. Nerolian. Kang wirasa. Deng Déwa Ratu. Mati rai rungu janingi. Saja dulu, rarung saja nyai. Swadarman raga dadi sisya, bang sing raga nyepuk ngelinggih Ida Hyang Betari. Benar. Mapan raga jani kautus dadi duta, durmane nyangga sahanane pesahan pemain. Oh, jeg nyén jada mai kena gewog, tugas raga dini menjaga dini. Nah, dabdaban suba dabdaban. Nah, main-main anak pas enggak kasih, langsung raga temu jani. Lah. Udah kantor saya gitu. Ban jani. Terus memargi.